Halo guys, David di sini dan ini adalah iPhone 8 Plus edisi 256GB. Ya, akhirnya setelah 2 tahun lebih nge-YouTube, akhirnya saya mutusin buat bikin video soal iPhone. Yang kata orang bagus banget. Nanti saya bakal banyak bikin video seputar HP ini mulai dari rasanya pakai iOS, terus ada review juga pastinya, mungkin saya bakal versusin sama Galaxy Note 8 juga, atau versusin sama kamera Mi A1 mungkin. Kalau Anda punya ide, boleh langsung tulisin aja di bawah. Karena ya saya lagi nyari ide juga buat impasin modal beli HP ini. Ya nggak bisa dibilang murah lah. Tapi sebelum kita ngomongin video ke depan, kita langsung buka aja dulu kotaknya. Ini baru pertama kali saya unbox iPhone ya, jadi sorry kalau kelihatan agak clueless sama HP ini. Tapi serunya justru di situ sih, buka kotak tanpa tahu isinya. Jadi di kanan kiri kita bakal ngelihat tulisan iPhone, di atas bawah kita bakal ngelihat logonya Apple warna hitam ini versi Space Gray. Di sini waktu saya sentuh di sini ada sedikit tekstur tonjolan gitu, jadi bukan gambar doang, ini ada kalau kita kayak gini dia bakal agak naik sedikit. Terus di sini ada lambang bukan lambang sih, kelihatan agak putih ke atas gitu, ini buat nunjukin kalau bagian belakang HP ini udah pakai bahan kaca. Soalnya kalau iPhone 7 atau iPhone 7 Plus dia kan masih pakai metal. Ya, dan di iPhone X ini dia udah pakai bahan kaca buat ngedukung wireless charging. Dan mungkin sekalian ganti model juga gitu lah. Di sini ada variannya 256GB maksudnya, sorry. Ada satu lagi varian yang lebih murah 64GB. Saya awalnya pengen yang 64 tapi nggak ada stok, jadi ya udahlah daripada lama, jadi saya langsung beli yang ini aja. Di bagian belakang ini nggak banyak ketulis apa-apa, cuma ada isi apa aja di dalam kotak ini. Daripada kita baca, ya enak kita buka aja kan. Langsung kita buka. Ini belum pernah saya buka sih. Oke, taruh di pinggir sini bentar. Di sini ada tulisan Design by Apple in California, tapi dibikinnya di Cina. Ya pasti gitu sih. Desain di California. Oke, di sini ada apa nih? Ini ada ya stiker Apple 2 buat ditempel di mana gitu, yang pasti bukan di belakang HP-nya. Terus di sini ada Welcome to iPhone. Ini bakal berguna banget buat saya yang pertama kali pakai iOS atau iPhone. Ada set button, ada 3D Touch, Touch ID, dan lain-lain. Ada tips juga, nanti ini bakal saya baca sendiri deh. Terus di sini ada bahasanya, mungkin nih bahasa Mandarin. Terus ini nggak tahu bahasa apa, ada 3 versi bahasa. Terus di sini apalagi nih, mungkin nih ketentuan garansi mungkin ya, dalam 3 bahasa juga. Terus di sini ada ini SIM ejector. Di sini ada petunjuk juga gimana kita eject kartu SIM tray-nya. SIM tray-nya bukan kartu SIM. Kita keluarin aja dulu buat nanti dipakai. Taruh di sini, taruh di samping. Design by Apple. Oke, nggak ada isi lagi. Sip. Oke, dan ini adalah iPhone 8 Plus. Di sini ada cantolan buat kita angkat. Oke, jadi warna hitam, walaupun bezelnya bukan kayak iPhone 10, tapi ya namanya juga varian lebih murah dan iPhone 10 belum dijual. iPhone 10 memang jadi perhatian banget sih sejak launching kemarin. Padahal banyak yang bilang kalau iPhone X itu bakal lebih banyak dibeli, tapi iPhone 10 memang keren banget lah. Cuma ini memang modelnya mirip sama iPhone 7 dan iPhone 6 gitu. Terus di sini ada earpod ya, atau AirPod. Masih earpod karena ada kabelnya. Walaupun nggak ada headphone jack, dia udah kasih adapter. Di sini ada lambangnya headphone jack dan ini ke HP. Tapi saya nggak bakal banyak make sih, soalnya saya udah pakai earphone Bluetooth ini dari Jaybird udah lama. Ada video unboxingnya juga kalau Anda tertarik. Kita taruh di sini biar kelihatan. Terus di sini ada kabel Lightning. Jadi kalau di HP dari Apple gitu atau iPhone gitu, dia bukan pakai USB tipe C tapi pakainya kabel Lightning. Oke, tapi ini bisa dibolak-balik juga, jadi mirip lah sama USB tipe C. Taruh di sini lagi. Terus ini apaan ya? Waduh. Oh ya, ini karena versi internasional jadi colokannya kayak gini. Jadi ya saya harus beli adapter lagi buat ngecas HP ini, atau ya saya punya colokan yang bisa pas sama ini sih, jadi nggak terlalu masalah. Atau ini kalau pakai kepala charger lain mungkin bisa, tapi saya cari aman aja deh. Terus di bawah sini nggak ada apa-apa lagi.
Jadi ya isinya gitu aja. Jadi kalau dilihat dari kotaknya sih ya kelihatan biasa banget sih kalau dibandingin kotak dari Galaxy Note 8 atau HP-HP Samsung yang flagship gitu, kotaknya kelihatan mewah banget. Tapi kalau ini kelihatannya simple banget, seolah Apple mau bilang lu nggak usah lihat kotaknya deh, yang penting isinya. Dan siapa sih yang nggak tahu Apple? Mungkin kayak gitu kali ya. Ya, saya jadi semakin banyak orang yang bilang kayak gitu, saya jadi semakin pengen ngebuktiin omongan itu. Nanti kita bahas di video review dah. Oke, kita cabut ini. Ini karena dia jadi satu plastiknya, jadi feel waktu ngelepasin plastiknya jadi mantep banget. Jadi ini adalah iPhone 8 Plus. Kita lihat-lihat bentar, di bagian atas ada earpiece dan kamera depan. Di sini ada tombol home yang nggak bisa ditekan karena Apple udah pakai teknologi taptic feedback ya. Jadi kalau kita tekan secara fisik dia nggak ketekan, tapi kita bisa ngerasain seolah-olah ada ngekliknya gitu. Terus di bagian belakang ada dua kamera, yang satu lensa zoom dan satu lagi lensa wide. Ini sama-sama resolusinya 12 megapiksel dan menurut DxOMark sih poin skor buat kamera iPhone 8 Plus itu jadi nomor satu buat saat ini. Jadi bukan HTC U11 lagi atau Google Pixel, udah diambil oleh iPhone 8 Plus. Di sini ada tulisan iPhone, di sini ada logonya Apple warna silver. Ini warna ya perak gitulah yang berkilau gitu. Jadi ya kalau dilihat dari kotak ini, jadi kita bisa ngelihat ini bahan kaca memang pantulannya kayak gini. Ya cakep memang. Ya, bisa dibilang apa lagi lah, ini memang bodinya iPhone banget. Kalau mau beli HP Oppo mungkin bisa dapat yang kayak gini juga kali, atau Vivo. Terus di bagian sini ada tombol volume, ini harusnya, terus ini harusnya tombol notifikasi, terus ini harusnya tombol power. Saya bilang harusnya karena belum pasti, saya baru pertama kali cobain iPhone. Terus di sini kabel lightning, ada speaker 2, di atas nggak ada apa-apa, langsung kita hidupin aja. Ini layarnya ukuran 5,5 inci, kalau iPhone 8 biasa ukurannya 4,7 inci. Kalau dilihat dari spesifikasi sih, iPhone 8 Plus ini nggak kayak HP Android yang mahal sih. Ukurannya 5,5 inci, resolusinya 1920 x 1080 alias Full HD. Terus RAM-nya, nggak ada kartu SIM, ini nanti saya kasih tahu speknya dulu. RAM-nya ini cuma 3 GB. Terus kameranya 12 megapiksel, dua-duanya di bagian belakang, kamera depannya 7 megapiksel. Baterainya juga cuma 2675 mAh. Tapi yang namanya iPhone ini memang nggak bisa dinilai dari spek doang sih. RAM 3 GB tapi multitaskingnya kenceng banget. Kamera 12 megapiksel tapi katanya terbaik. Dan prosesor A11-nya atau A11-nya juga katanya jadi prosesor paling kenceng saat ini. Jadi ya itu nggak bisa dibaca dari spek sih, harus dibahas di video review. Oke, saya setting-setting sebentar, atau kalau Anda mau lihat silakan. Saya juga baru pertama kali country origin Indonesia. Quick start if you have, kalau kita punya iPhone atau iPad yang pakai iOS 11, kita bisa sign in otomatis. Kok bisa juga bisa set manual, kok balik lagi sih? Mungkin karena nggak ada kartu SIM ya. Gunakan sidik jari Anda sebagai kode sandi, Touch ID. Oke, lanjutkan. Set, cepet juga. Cepet. Pindahkan. Sip. Sesuaikan pegangan, lanjutkan bagian tepi. Oke, cepet juga. Lanjutkan kode sandi. Oke. Harusnya kok oke. App dan data atur sebagai iPhone baru. Bisa pindahkan data dari Android tapi iPhone baru deh. Oke, tadi saya barusan daftar di iCloud dan sekarang udah masuk ke step selanjutnya, yaitu pilih klik Anda. Tekan tombol utama, oke. Ini jadi kita pilih tingkat seberapa dalam kita nekennya. Kayaknya 2 paling oke deh. Terus zoom tampilan, bagaimana? Oke, diperbesar. Nih standar kayak gini, diperbesar kayak gini. Oke, standar aja. Selamat datang di iPhone. Mulai. Ini aplikasinya masih dikit banget.
Kode verifikasi Apple Anda, oh ini udah tadi. Dia udah otomatis masuk. iMessage, operator Anda mungkin mengenakan biaya. Oke, di sini aplikasi-aplikasinya ada FaceTime, ada podcast, video, kalkulator, Apple Watch, terus ada saham, pengingat, dan saran app dari Siri. Terus kalau kayak gini dia masuk ke lock screen. Oke, pemberitahuan kalau kita ke kanan, ke kiri, kita bakal masuk ke kameranya. Oke, coba kita tes bentar deh. Terus ini aja yang standar channel ini aja deh. Terus ini ada 2 sip. Ini buat sampel foto yang lebih banyak, nanti bakal saya bahas di video mungkin 2 hari pemakaian atau ya berapa hari gitulah. Kalau kita sub ke sini harusnya back, enggak. Ya masuknya ke video, foto, ada portrait, ada persegi, ada panorama. Kalau kita back harusnya tekan ini. Terus kalau kita ke sini, tekan tombol utama buat buka. Sip. Jadi kayaknya gitu aja dulu unboxing buat iPhone 8 Plus. Lumayan seru karena kerasa baru. Jadi kalau kita mau lock, kita tinggal swipe ke bawah aja. Atau mungkin kalau kita tinggal tekan tombol powernya, pasti bisa juga. Touch ID-nya tentu aja kenceng. Terus ya kayaknya gitu aja dulu. Jadi begitulah unboxing dari Gadgetin untuk iPhone 8 Plus. Kalau pengen dapetin update yang banyak soal HP ini, silahkan subscribe aja karena bakal banyak konten soal HP ini. Jangan lupa juga X kalau iPhone ini dapat sambutan yang bagus. Tapi itu masih lama dijualnya, jadi kita abisin yang ini dulu aja. Like kalau Anda suka dengan video ini, dislike aja kalau nggak suka. Dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Yuk, iPhone 8 Plus. Ini dokumen. Sip.